puyuh udah matang. Hah? Berapa? Bi, mau telur puyuh nggak? Udah matang. Oke, oke, oke. Belum tidur. Nah, Ya. dingin nggak? Belum, dikit lagi.
Guys, eh, eh, dapat besar guys. Lihat, oleh kita apain nanti terus masalah kopi aja. Ah, makan sendiri nih. Mati kan udah makan sendiri terus. Udah dulu, cabang dulu, cabang dulu. Ya.